Somi pano pa Malawi watu. Paliso ndani administrative secretary abambo achikulire ati mandani Ampepo. Ampepo akumanena kuti anthu atatu uno muwasokoneza mutharika andi ndale zanu ndi zothana muyiyankha bwanji imeneyi ana Malumba Choyambirira iniyo Brian professor atakira mutharika simukumudziwa imesa mankhwana naye tsiku ndino kukamene kuti inidu mankhwana naye tsiku ayi tsiku nkonjeza mpambawana ndiuza ati munapangisa programu yanu ya hot talent simunankhwane naye ine simpanga hot talent ndiye kuti muunama chabwino ine kuti ine sikukudziwa mukundziwa yes professor pana amene ajawo unganene kuti munthu wasokoneza chipani cha Malawi Congress akuti chadabwa I think that's the word ndichodabwa ndi mmene nkhani ya anthu amene amalandira discipline ayiweruzira kumeneko ndipo akuti zimenezo sizikutsatira ndale za democracy. Funso lathu madzulo ano, kodi chipani cha Malawi Congress chikukhudzidwa bwanji ndi zochitika za kuchipani cha DPP mpaka kutulutsa chibaluwa? Funso lachiwiri, kodi achita bwino a DPP powachotseratu anthuwa ena awachotseratu ngati Anankhumwa, anzanga Dausi ndi ena abotomani akuti chifukwa chosowa nkhalidwe? Mukhoza kuyankha funso loyambali olo lachiwiri malingana ndi mmene wayimverera. Kodi a Malawi Congress alondola kuti mpaka kutulutsa chibaluwa kudzudzula chipani cha Malawi chipani cha Democratic Progressive nanga chikuwakhudza njani? Funso lachiwiri, kodi disciplinary hearing yayenda bwino ndi chigamulo zakezi? Modzi mwa amene achotsedwawo bambo Mark Botomani amene ndi MP chakuzomba uko. Botomani, madzulo abwino ngatanga akhale abwino kwa inu. ndi abwino kodi kwambiri ndimaona ngati kuti mwina zikatere ujeni kupanika kudya amayi unyumba kuti ijani phala. life has to go on. Moyo kwenda upitirira. Tizoona Ndithu. Munapita kuonekera ku disciplinary committee ndipo a DPP atulutsa zotsatira zake ndipo anena kuti inuyo ndi anzanu muchoke mchipani akuchotsani. Mwayilandira bwanji pake ndimafunsa kuti nkwabwino? Ayi ndikuona ngati kuti sinthawi yabwino inoyo kuti mwina tiyikepo mang'ombe pa nkhani imeneyi. Pachifukwa chimodzi chonena kuti kufikira mpaka pano sinalandire chikalata china chilichonse chochokera kuchipani kuti alichosa mchipani. Mwina tidikire kaye kalata sinanga akuyenera kuti fotokozera zifukwa zimene alichosera. Ndiye mwina tidikire tichione chikalatacho tichunguze bwinobwino ndiye tipereke mang'ombe athu. Ndikuba kuti akukonza zimenezo sinanga panopo ndisesete koma sitina bechikalata chotiuza kuti atichosa mchipani kupatula zimene taona pa social media. Chimayenera kuyamba nchasana anakakutumizirani makalata awo nkomanena bwino? Nanga si mwina mwina in their wisdom anaona ngati kuti nchofunika kutusa kalata pa social media asana tizikisani yakesho. Okay. Maybe that's their wisdom. Komano kwa ineyo ndiwona ngati kuti mwina tichite comment muno bwino. Mukalandira kalata. Comment nditu panthawi yoyikika. I appreciate that, but can you paint a picture for our viewers kuti hearing you, disciplinary hearing you, ada kulandira ni bwino? Was it hostile? Was it friendly? Our viewers would want to hear kuti mchipinda menemo ada kulandira ni bwanja anthu. I think Brian, you can appreciate kuti kuchokera tsiku limene tinazaonekera ku disciplinary kuja kamwe panali pa 28 December. Yes. Kuzafika pano sinayankhule china chilichonse chimene chinachitika kumene kuchi. Yeah. Ndiye mwinanso
komanso tisungebe ulemu omwewo kuti tisayankhule munachitika zambiri nali mmene for 1.5 hours. Yes. Munali zambiri komano pa nthawi yakuyikika tisayankhula ngati nkuzakhale kuyenerera koma pakali panopo mwina tisungire ulemu wa disciplinary committee. Yeah. Tisungire ulemu wa chipani komanso ene yake ife makamaka ine mwini wake tizisungire ulemu chifukwa ulemu ndili nawo komanso ndisungire ulemu wa anthu akuzomba chisi amene anandikhulupirira kuti ndatsogolere. Yeah, I appreciate and I respect your opinion. Koma ndimafuna kumalizira kuti what are you muganiza kuti zitha bwanji muyambitsa chipani mukachita apilu ku disciplinary kuti chibalochi chachuluka. I just wanted also to appreciate what is going in your mind. Panopo sinthawi yabwino kuti tikufotokozereni chongokuwuzani ndinena kuti ndakali yemwe uja palibe chimene chasintha. When I was joining politics, yeah. I was young, pretty young. Koma ndinadziwa reading, and following zonse zimene zimachitika mndale ndimadziwa kuna kuti you never have it easy, Yeah. You need to develop a thick skin, the crocodile skin, for you to survive in politics. So iziza mwana ya iziza nikani zedi za ndale. Koma inuyo poitanitsa convention poitanitsa NGC zija zinachitika ku Golden Peak kumuna achita ndi anamfumwa ndanzanu mudazindikira kuti mulakwitsa kapena mkangochita mwadala. Ndiye mungulowera madera ena amene ndakuwuza kuti sindingayankhule. Oye poti munati kumene kusitisa lowere. Ayi. Ndalowera kwakuya pang'ono. Yeah, malowera kutali. Toche bwino, ndibwerere. Ngati zilezo zokuti kodi tsogolodye. Yeah. Nzovuta nyengo za njala zikuyenera kukhala pansi ndikumalingalira za kuti ndi atumikira bwanji anthu akusumbanisa. Akondwa Nankhumwa ndi munthu amene mmamulemekeza mmakhala nawo pafupi kutheka kuti mwalankhula nawo. I was trying to call him nthawi imene makuyimbiraniso ni inuyo sana ndiyankhe. Akuzimvetsa bwanji what is going in his mind chifukwa ndikufunsafunso limene chifukwa ndi munthu amene iso inuyo machita prepare kuti akuzozakhala mtsogoleri ku DPP. Mwina zindivuta kuti ndiyankhe za Honorable Kondwa Nankhumwa. Yeah. Chifukwa ine yake mutha kuwafikira ndikuwafunsa kuti zikutha bwanji mbali yawo koma chimene ndinganene chona kuti ndi munthu andale zinthu zotereza anazizolowera. In fact, he has gone through this for the last 3-4 years. Yeah. Anazizolowera ndi munthu ona kuti sangagwedezeke pa zinthu ngati chimene ndinganene pakuwadziwa kwawo ngati munthu. Yeah. Koma zoti ndingayankhulire sana ndipasa authority ndingayankhula. Honorable Mark Botomani, ndikufuna ndikuyamikeni kwambiri potilankhula madzulo ano. I wish you well in all what you decide to do. Thank you very much. The future is bright by the grace of God. By the grace of God, yes. By the grace of God. But you know Abu say. Brian, good news about that. Kumene zithere nkhani zitizimva. Yeah, it is imva. Kumaso season zoti zizikubasa ni pressure, ma blood pressure tizinazotera. It is zone yakuchitika mundani. Chakuyenza bena mazona ndale. Akwenera kudziwa andusa bena ndi ambitions kunjako. Yeah. Ndale aziwe kuti zizoterezi aza kumana nazo. Chabwino. Tisachite ngati tikuzikakamula kwambiri zinthu zochitika. Ayi palibe akukakamula koma ife kwathu nkufunsa. Kufunsa kuti kodi ndiye mulowera kuti mkulakwa kuti kapena mulowera ku MCP kapena mulowera ku UTM kapena muyambitsa chati. Ndinajoyina paja ndakuzanikale kuti GPP ndajoyina 2005 ndi zakazochepa kwambiri. Yes. Ndiye zisakuchitini kukupasani litsima yayi. Ife kuti kodi tsogololi ambuye atipatsa bwanji. Ndikuthokozeni kwambiri koma ife tili bwinobwino tifunse inu zalitsipa tifunse inu. Ndathokoza kwambiri. Thank you very much Honorable Botoman. Thank you very much. Okay, thank you. Yasini Hussein kutoka Planta Mazingira. Ayasini tiyankhuleni. Mawanga dona kuti.
mafumu akwakuwa basi akhala kumafuto kuza kuna kuti anamfuma ati ndivuto akumapanga siku mwanseri mozira mchiti lero ababaza ulikirato wayo mchipitizi kwa kuzuza kakubanje ya tibiti ndiye ababaza chakutiriza kuti abavanje kuti ikimanga kachimanga kuti yatumbuka takisongola chabwino nditu ndiye sizofunira kuti mpaka na kutika timu kuti mwakutuma kuti awawayo mutipindi anosokoleza kwambiri nokha amfumu koma ndikuyamikeni kwambiri chifukwa chotimbira madzulo ano 17 minutes past the hour. This is Times Radio. Hello, Baba. Ndaswera kainu. Ndaswera. Tikudziweni ndi kumene muli madzulo ano. Ndina bwana usi kuenza kuno kuthondwe kuzomba. Bwana usi kuthondwe tikulandireni ndipo tiyankhuleni. ICPO chana apise yayi. Chabwino. Chifukwa mtu kama mzuzua za kuona kuti anza kulakwira apa kumuzuzua soti anje kukawapisa yayi. Mozi na fly yote kuti mwena mutakuita zulaza kuti ashele kuti sizabu kuti ino mwana pika mamuzo zazona zenze. Chabwino. Komanso kumbali ya DPP wala avene wande kuti be ononga chipani chao. Chabwino. Chojoti mena gawaja anthu aindi antu amene wasatira ndikuti chipani atiga wapoto kuti mafuti ndikuti haza pale kuti singaendelea. Chabwino. Ine magazana ngamene onditi. Foni yanu ndiyofunika kwambiri. Masangano kuna nyangu kuno. Masiku ano ndi umveka bwinotu masiku ano. Bwana mutu bafika nawo. Atidika anthu osamba ujena osamba kufuga anthu angaza kwambiri. Andana me. Atidika anthu angaza. Chabwino. Alibe kukuga kusikiliza mona ananja iko. Mapase mona amayangawo. Ananja iko. Usaletero mababa TV aunisiratu nakuti alingaza padera. Tsopano awa MCP achita bwino kuyankhira zaweni. Pala kuisa ngai ino akizimenezo. Oho. Aundavumira atenga zai wake asira ino ke umbaje maomo. Wawa. Ine ndikuyamikeni no amasangano. Yazikoma. Kutipekera amandevu kuzomba uchata college. Amandevu takulandirani kuzomba. Rigomo. Tiyankhuleni amandevu. Zimene zachitikazi. Kwaja sana kumandi guli nani. Kalele kuti chipani cha DPP chalakwisa yayi. Chabwino. Akukonza zinthu zimene zimene zilizolakwika. Ngadajo pamene ndikuti akukonza zimene amazola kuti zisakwasokoneza. Chabwino. Pita kukwera msivili. Ayi msivili aja muziko muna ndi ntchito yayikulu yoti agwire. Sakwenda kulimbana ndi chipani cha ina yake yayi. Ngati akutimva amvesese ndithu kuti mavuto amene tinawo ziko mula kwenda kukhoza zimene zotaza zibandira anthu ena. Mavuto ake ngati atafumu. Mavuto ake mkuzimu akale ziko limene likuyendera sili kuyenda bwino. Chabwino. Lazaza ndi mphawi. Chabwino. Anthu akuswala chikuti chimanga tikapeza kuti chimanga ndiyodula nde mavuto ngati amene iwo azimba ndi zimenezo. Otati chipani cha ini yayi. Chabwino. Ndithu amfumu. Ndikuyambira ndaswera Mussolini. Brian. Mawu anu tusaso ayi. Ipotu ndiye chibale chimene chonse maswana mawu. Zona. Chibale wina adayimba nyimbo kuti wakugayira nsima ndi Nancy. Kwa basi. Tiyankhuleni a Mussolini. Brian itu nkhani ndayimva. Yoyamba tiloye mu MCP. Chabwino. Kali mwambi oti nyumba yaeni za chikira mbewa eti. Zona Iyo alini mavuto wawo amene akubwera kusogolo kwa akonzekere. Ndiyeno pamene palakita kwambiri. Iyo anayeneka kukonza zawo za nyumba mwawo. Izi ndi zaeni. Ndiyeno tipire ku DPP. DPP sana lapise. Kuchosa minga imene masokoneza nkatimu. Chabwino. Ikuanga tiukona kuti zinthu ziliyenda bwino kuli bwino mpasulire twakuza kuti kusogolo kuti nkhondo yomenyana
womenyana ndi anzawo amene ali mboma mu ndende ofunika aponzeretu nyumba mwawomu tonza kuti kutsogoloko sazakupe ine amene watu ndikugwirizana nawo kuti minga ina chose apatule chipandira chikhale chabwino. Kodi inu ngati DPP ya Mussolini? Ayi ine ndi wa MCP. Oh, inu ndi MCP eh? Ndi wa MCP ya Brian musandiyiwale. Oh. Ndiye ngakhale MCP wakupanga izi. Nditamulo pedofuna tiponde nyumba mwatumu. Chabwino. Tisalowereza eni. Chabwino. Nditu komanso ndikukhulupirira kuti apitawa apanga dala. Alo? Ndikukumva na Mussolini. Akuziwa kuti atapita ku convention. Yes. Anthu gulu likatowa kuliopa. Akuliopa nda? Apita wakuopa gulana kumalisha. Oh. Zikanaso koneza amene angakhala atapita pa convention zikanakhala chipiri chitisi zikanaendera. Oh, chabwino. Ndiyaza muno kupasula zimenezi. Mussolini? Edu Brian. Nyumba yaweni sawo chera mbewa. Ine ndine Rodwell Jonezero kuno Kasungwe. Rodwell ku Kasungu tiyankhuleni. Brian. Wawa. Ineyo nuna kuti chipani cha MCP sinabwise. Chabwino. Chifukwa chonena kuti zimene wachita iwoni ndati. Kuti aoneke kuti wonda bwino. Koma tikayang'ana ku DPP zimene zachitika sizinakhale bwino. Mtundu wa Malawi woti ndiodandaula kwambiri. Ifo mukaona anthu amene achotsawa ndikuti anali ndi ntchito yabwino amene amagwira ku chipaniko. Tikayang'ana achina Grisida Jeffule apatiza bwitsa songati achina Dausi awa achina Nankumwa. Tsono zikungochepetsa umwayi wawo wa DPP kuti ukumkhozedwa wasombola. Ndipo vizeni ndale anthu feri basi tizingoona kuti vizeni ndale zakuno ku Malawi ndichoncho basi. Kwangu yang'ana Ndithu. Ayi ine ndikuyamikeni kwambiri ku Kasungu. Mwati muyimbira ku Kasungu? Kasungu chakuja mama Rodwell Phiri. Kuja mama. Ndithu. Ayi mwatilemekeza kwambiri Rodwell tathokoza madzulo abwino ku Kasunguko. Ela Phiri kuno Kasungu. Phiri ku Kasungu tilankhuleni. Chabwino ankhani yafika bwino ndithu. MCP wotingathe kutero kuti pena alakwitsa pena sana alakwitse. Kutengera kumbali ngati ya democracy akhoza ndithu kunena zoti iwowawo kunena zoti ndimene apangira enamo zakhala ngati zoti zachipitsa mphamvu ya opposition. And pachifukwa chimenecho zipangitsa zonena zoti ngitipanga makhale zolakwa zina ndi zina kuzipezeka zoti opposition achisamankhula. Chifukwa awo amene achosanda amene amakhala ngati sakuyankhulira kwambiri kwa opposition. And pachifukwa chimenecho kwachotsa kumeneka kupangitsa kunena zoti nzeru zina zimene akanakhala zoti awo achotsa aziyankhulapo kutsutsa bomali ndikuti izi zizogera chifukwa choti zisaliso ku opposition. So apo ndi kuti zayenda kunena zoti MCP akuyankhulapo. Komano ngati akuyankhulira kumbali ngati ya politics ndikuti sizinayende ndi cholinga chofuna kuti angowakhala ngati zoti akuwanena dala zawo chifukwa tikaonanso pambuyopo iwonso MCP anachotsakonso anthu ena kuchipaniko wosatsata Solamulo kumbali ngati kuti kwaitana ku disciplinary kapena kuchani sanayitana nango achosa. Sono apa anzawo wachosa kwapezeka zoti akuyankhula. So kumbali imeneyo sanapange bwino. Ndithu ndiye kumbali ya DPP kuwachotsa makosana amenewa sizinayende chifukwa ali kufupi ndi zisankho ndipo wachotsa makosana amenewa kupezeka zoti aluzaso support inanso. Ndimo moti akanango kambirana bwinobwino ndikuwasiya mcholinga chonena zoti asaluze anthu koma amene apangira musizinayende yayi. Chabwino. Ndithu. Phone yanu ndi the honorable Shadrack Namalomba. The reason why I've called him mafuna tichite confirm kuti kodi kalata imene adanena Botomani kuti tungomvera social media sitidalandire ndiye Namalomba ndi kulandireni madzulo ano mwatilemekeza poti yankha. Zipo Brian. Zimatha. Poyankhula ndi Botomani a few minutes ago akunena kuti sadalandire angoona zimene zachitikazi mu social media
kodi zimayenera kukhala bwanji musadatulutse makalatawa kwa atolankhani? titero kuti chipani chinakumana Saturday. Yes. Kuyambira mamawa asepekizaigo miti kumana namba meeting imeneyo chama 10 o'clock. Yes. Amaliza chama 5 o'clock. Yeah. Nandi dana ine ngati mneneri wa chipani komanso mneneri wa president ndi akuluakulu ena tifika no kumeneko kuti no chigamulo cha chipani ndi ichi ndiono ti makalata alembedwe ndi makalatawo analembedwa a president nkusainira komanso ine ndikutituma kuti tiusa uthenga umene wauza Malawi kuti awa achotsedwa mchipani ine kuti abotomaniwo ndanzawo ena achotsedwa mchipani ena awapanga awainika kaye ena awachotsa maudindo mwawo ndino chipani chimene chinatulutsidwatu pomwepo ndino makalata enawo anatenga atsogoleri athu kuti no akapereke ku Lilongwe chifukwa anthuwa ali mosiyanasiyana ngati abotomaniwo ndi kuti mwina ali ku Mango Budget ku Bosquets kwawo ku Zomba ena ali mosiyanasiyana ena ali kumwanje Sento ena ali kosiyanasiyana ndi makalatawo anayenera kuti lerolo lisanakusanade makalatawo ndikhulupirira kuti aperekedwa sinafunse kuti tsono makalatawo aperekedwa onse kapena aphala ndi ndani koma lerolo makalata anene ataperekedwa nkhani ndi yakuti nichize pano ngakhalira apana ndi kalatayo kaya alandira kapena koma kalata alandira uthenga ndi wakuti achotsedwa mchipani ndi munafunso mudzafunsa kuti tsopano pamene papa kuti mwachotsedwa mchipani mudani kwati kutsimikiza ineyi panopa mudani koma kuti ndizinanena kuti atilata ndikalandira ndi pakamwakuti mwakuti ayi imezo ndindale koma tingonena kuti kalatayo ikubwera munaso ayilandira kale patimene pano chifukwa makalata anenera kuti atakhala ataperekedwa onse. Pokamba nawo akunena kuti akalandira ndi pamene atiuze zimene achiti funso limene tidafunsa kuti kodi ndiye mulowera kuti ndi akune uya tidikireka ikala makalata walandira panopa makalata walandira tingoyembekezera kuti no koma makalata walandira chifukwa president anasiyana kaye lowe mkalapitani munaganiza inawoka adaganiza bwanji NGC tulowera ku masankho you need more people osati uthamangitsa wanthu odino kuna diyanke jonji yeah anthu ake amene kwafuna uchi ukawanda amene wawa achimwanje amene ukawanda amene wawa zona ngati anthu samafuna kumva kwauza kuti musaitanitse msonkhano osavomerezeka ngati umene msonkhano ngosavomerezeka musapange iwo nkusanzera iwo kumapitirira abe amene wandi anthu one kuti kana nokuti ndikavotere profesa apatira kutalika ndikavotere ni ma-MP wa DPP angakavotere mu 2025 kapena ngaime pa nsanja kumanena kuti DPP woye tiyeni ndikavotere profesa apatira mgalika tiye ndikavotere njimani cha DPP kapena ndafunga ati makasala anthu ake samenewa iya awawa ndi anthu one kuti no si anthu kuti ndikhalinawo pamodzi anthu wandi anthu kuti azipita tikati kansa ikagwira kuchilonda osapakakamira kuno kuti ayi ndikhalibe kusakule chalachi ndikhale thupi lonse mwina ndikhale zonse ziwalo zonse pamapeto pake pasanathe miyezi 6 umapezeka thupi lonse lavunda ndi umafa kuti kuno kutula chalachi kuti ukhale mzaka zambiri moyo wako ukhale wautali ndi zimene zachitikazo awa simanambala kokuti anala DPP maonanso amali Congress Party mmene abwerera muti abwera ndi movi kwa galuda mmene atatchambama tansira mbama mmene abwerera amali Congress Party zimene zakuti anthu amene wawanala amali Congress Party chavule chadabwisa amali Congress Party kuti abwere azitakhala amali Congress Party atibwa ajatu anena kuti DPP mwalakuitsa inuyo kanga kuti ndale za democracy simuzidziwa ikonso kupata apo kuti amali Congress Party omwewa aiwala mwina atafera gadama aiwala mwina atafera ajiwanga anthu oti atangopeza kuti asowa sadawaitane ku disciplinary committee saitana watu zinaitana ku disciplinary anabwera ndipo tamvera kuno bwino mpaka na chigamulo kafikawo aiwala mwina asowa adachotsera osatengera so ku disciplinary committee akabwira aiwala iwowa ngelero azibwera nkupanena kuti ayi mwakisa DPP awizole democracy but in 1993 sadakana iwo watanga kuti democracy sakuifuna akuti imabweresa nkhondo afuna wanipata afuna kuti zizo zikabenga limene timazunzikira ndaka muzo
ndipo nakabwereka ndichifanira kuti abwera iwowa amene wadati amasokoneza anthu amene wawo kusokoneza makhalidwe athu amuDPP ncholinga chakuti amalawa zivutikatu tisamatsutse. Kodi munthu kunena kuti ine ndikufuna kukhalanso president wa DPP nkulakwa sikulakwa kodi achosedwera chifukwa chakuti amanena kuti afuna kukhala president ka achosedwera kuti anapita kukapanga meeting yosavomerezeka sinachosefuna amafuna kukhala president wandale wina aliyenseyo amakhala ambitious amafuna adi adzakhale patsogolo mwina adzakhale mtsogolomo koma sikuti achosedwa ifo nkhani imene achosedwa ifo nokusada nzera atsogoleri yawo azawuza kunena kuti musapangitse national governing council meeting imene cholinga chawo amafuna ati kulandano pandicho kulanda utsogoleri wasati sopita convention kulandiratu ndi anapita kumene kukapangano atupanga state kuita tsiku la convention yawo kuli kulambira malamulo achipani kulambira malamulo achipani ndi kutero kono suti kapena kuti achosedwa ifo chakuti amafuna upresident koma upresident osatha kufuna kodi upresident upresident mato atakape kulambisa chipani chawo atakawa maiko ngesipati nakakusana ndachakwera kumeneko ata kukangowa inaso independent kukangowa independent ku 2025 ukatamawa kwafuna akavotera. So palibenso this is final atabwera udzagwada kuti chonde msatero basi mwathana nawo anthuwa ayi akabwera tizayiona nthawi yomweyo akabwera onenso kuti kupepesa kwawo kwakupepesa mwanjira yake silinganene kuti chifaino koma tingonena kuti mmene zakhaliramo ndi kulakwa kwawoko nkokuti iya anthu analakwira ndithu anthu anafika nopolino mpaka nakufuna kupanga timati kulanda boma mukadzamva kuti anthu alanda boma zinahamba choncho ndithu amapanga choncho kupanga maparallel structure kumapanga zingati zene zonse kulanda boma ndino akatiti kulanda boma kuli mbomamu kungoti uyambe kuti ulande boma lukumene achokera kuti ulilande ndi amakuombera pompo mafera tupompo imene ndi treason. So treason Sobano, if in the media malipota amene akumatipeza kumanena kuti amutharika ngabwino bwino koma inuyo mayina atatu amene amabwera inuyo ana Malomba akuti kuli achipungu palinso ndani administrative secretary abambo achikulire achimandani mphepo akumanena kuti anthu atatu uno muwasokoneza mutharika andi ndale zanu ndi zothana muyiyankha bwanji imeneyi ana Malomba? choyambirira iniyo Brian profesa apatira mutharika simukumudziwa ine samayankhulana naye tsiku ntsiku ndino kupameneone kuti inidumankhulana naye tsiku ntsiku ayi tsiku ntsiku nkuonjeza mpambawana ndiuza ati munapangisa programu yanu ya hot talent simuyankhulane naye ine simpanga hot talent ndiye kuti muunama chabwino ine kuti ine simukumudziwa mukunziwa yes profesa pana amene ajawo unganene kuti munthu wasokoneza na Malomba ndithu mmene wachipiramu amphepo mmene alilimo kapena chipungu akasokoneze bwana wakunga na profesa ayi kumangokhala kuti anthu mwina amake amayembekezera kuti azipitirirabe kumpusitsa profesa aziona kuti azimpanga kumampanga chipongwe kuti kupona kupanga chipongwe munthu akwauza kuti musapangeso izi tazisiyani izi musapiteso kukhotha na inu kabwera na apatikali apa iwo mkomango pangapi ndi amamuona ngati profesayo chifukwa choti ngofatsa izi weakness amazitenga ngati kuti kapena kuti no pamene popo chikuchola kuika choti azitenga advantage ifeyo munga ngati ineyo mneneri wawo ine ndi mneneri wawo achipungu ndi organizing secretary amphepo ndi administrative secretary ndipo paliso anthu amaudindo osiyanasiyana cholinga chathu ndikuteteza president watu cholinga chathu ndikuteteza chipani chathu. We will respect and defend the party. We will defend its leadership. So akamaona tikamanya nokuti inu ana kumamulakwitsa akuti mulakwitsa amaona ngati nokuti ifeyo ndi anthu oyipa komano sizimenezeya munthu wankulu samango yankula pafupipafupi ndipaka makhala ndi anyamata ake kapena anthu ake omufungatira mfumu imakhala ndi ndunazo cholinga chake ndikufungatira ufumu kuti anthu ngati oyipa kodi dziko si wanthu nthengo mmambala mukhala nokha ana Malomba kumeneko kwa mutharikako ndanzanuwo kodi anthu ake ndi amenewa anthu ake ali ngati mavukuwa imadziwa vuku dzina loncha
timati mahuluku mahuluku anthu oyendayenda huluku suweta wape suweta umaweta ndi mbuzi ndi anthu amene wawa tikhala nawo tikakana ubwanji tingatokhala nawo nchifukwa chake tikupemphaso mamembala wonse mkhalidwe umene uwapanga anthu enawa asatengerenso mkhalidwe umene usiwabwino tonse tikhale pamodzi komanso singamakhale ndi anthu singamakhale mendadene yamuja kuti olula chimunda akaka kayambira kumwembe ukuko kapene kakatu ndi khansa imeneyi ndi tikhale nayo imene munenamo kuti ino iyayi wanthu ndi wanthu ukhalirawo pamodzi yesu zona komano tikhala ndikachilonda aka mpaka natife nako tifunse anthu kuti zona timmafuna kuti ndivivi tizikhalabe tikugwebana nokha mmanini atu umagwebana kugwebana pano takuonza zinthuzo mungakamizanso kuti anthu tikhalenso kugwebananso tiyimire pamenepa ndi inu Shadrack na Malomba ndikufuna ndikuyamikeni chifukwa chopeza mpata wotilankhula madzulo ano zimatha